rumah awak ka baistirahat ko, Nak. Ibu lah litak, Nak. Talok di ibu bajalan lai doh. Basaba Ibu dulu deh, Bu. Wak taruihan jalan wak saketek lai, Bu. Ndak, Nak, talok di ibu dulu, Nak. Mudah-mudahan, Bu, beko ado tampek awak manumpang, Bu. Jadi, Bu, yo, bajalan lah, Bu, yo. Ha, mari, Bu. Yo, Bu. Bang Ibnu tu banyak main tu. Wah. Woi, apo tu? Apo tu? Tu ah, apo tu? Hantu tu mah. Itu ha, dalam rumah tu ha. Tu, tu mah. Eh, jan buek takuik. Wak laporan se lah ka Kek Aji lah. Pai lah. Waalaikumsalam. Masuklah. Manga ko tasangok? Kek Ji, Kek Ji. Tadi waktu pas jalan nak Kek Aji, Fadil nampak urang yang mancurigakan, Kek Aji. Di ma tu mancurigakan tu, Fadil? Di pondok sinan, Kek Aji, ah. Di pondok sinan dakek kabun. Di balakang rumah awak yang dakek kabun tu? Ah, iyo, Kek. Iyo, nak. Iyo. Iyolah, sudahlah, ndak baa tu doh. Ya. Tadi Kek Aji dapek telepon dari papa kalian. Ha, papa telepon ya, Kek? Ado apo, Kek? Beliau sampaikan ka Kek Aji, kalian kalau bisa hafal limo ayat-ayat pendek, akan diagiah hadiah. Asik. Asik. Yes, yo bana, Kek Aji? Iyo. Yeay. Tapi, Kek Aji yang maujinyo. Ah, ya. Ndak ado, nak. Nah, kini karena hari lah malam, kalian lalok ya. Nah, istirahat dulu ya. Dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Pak Haji. Saleh ruponyo. Ambo kiro urang lain. Jadi juo rumah Saleh diambiak dek Ibu tu? Iyo, jadi juo diambiak dek Bu Tuti, Pak Haji. Masya Allah. Jadi kami samantaro di siko ko untuak istirahat, Pak Haji. Kami pun ndak tahu rumah sia iko ko, Pak Haji. Iko pondok ambo, Saleh. Pondok tampek ambo dulu baladang di balakang. Banyak yang ambo tanam, jaguang, lado. Tapi kini ndak sempat lai. Pondok ko lah ambo tinggaan. Maklum, anak ambo di Jawa. Ambo nunggu cucu di rumah. Ambo sanang kalau Saleh di siko, bisa pulo marawat pondok ambo, bisa pulo bakabun di balakang baliak. Ndeh, tarimo kasih banyak, Pak Haji. Kami ndak tahu baa caronyo mambaleh jaso Pak Haji. Itulah kawajiban Pak Haji yang boleh Saleh batua-batua paralu untuak manginap di rumah ko, di pondok ko. Ah, sabananyo Pak Haji ingin banyak ka mangecek jo Saleh, tapi bialah saat ko, Pak Haji. Kebetulan cucu di rumah lah manunggu. Ah, ko ambo agiah kunci ka Saleh, supayo bisa marawat rumah. Urusan baladang seperti Pak Haji dulu, ya. Tarimo kasih, Pak Haji, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.